Nah itu ya, udah kelihatan aja guys. Nah itu dalamnya. Tuh ada. Oke guys, ini gua udah. Sekarang gua mau ambil dulu. Ini muka adik gua ya. Boleh lihat ya, 1, 2, 3. Nah itu muka adik gua. Gua tunjuk beneran nih. 1, 2. Ini pelan-pelan aja ya. Ini kita udah kita pakai nggak mulutnya? Tuh, nih menutupi dong. Tadi adik dah rampunya apa kan? Adik dah dikomen dulu kan, tak nak adik dulu. Dah mau angkat kameranya. Ini jadi kameranya abang tu. Okey, untuk sekarang ni. Boleh? Boleh. Okey, itu yang adik gua punya. Boleh buka. Okay, dia udah bisa. Itu dia punya, ni gua punya. Okay, gua unboxing dulu ya. Tarik. Tiga kali. Siapa ni yang sempat paus? Kita lihat dia ada apa ya. Kita lihat ada apa dia. Itu apa guys? Dia dapat apa? Dapat sini. Artifak. Dapat artifak Wow, beneran Indonesia. Wow, beneran Indonesia guys. Kameramen boleh cakap kacak. Tak apa, boleh je. Ini nanti. Ada tak nak jadi kameramen? Capek entah dia pegang. Nanti. Nanti. Dapat apa kita nanti? Dapat apa? Push. Murah Palestin. Dapat dua ini. Okey guys, ini dulu sini ini dah. Lagi ada weh. Okey. Abang pegang pula ini. Kita sekali ya. Yang kedua, jadi kita buka. Nanti kalau udah 10 subscriber, saya tunjukin muka asli gua. Setiap puluhan subscriber itu bisa lah ya. Iyalah. Jangan lupa nonton ya video yang sebelumnya. Terus jangan lupa like. Bener gak? Iya. Tidak apa-apa. Ini lagi kocak. Siapa yang beranaknya di sini? Aku. Ya ampun. Itu ya. Kenapa ada ini? Kenapa ada ini di dalam? Ya. Tidak. Kalau dapat stiker lumayan. Udah habis. Berapa? Bendera ini kita tak usah buang lagi. Guys, dapat artifak guys. Bendera ini kita tak usah buang. Kita dapat gambar Palestin. Buang kita. Ini yang les. Ini lah. Ini bukan. Ini harus penutupan ya. Jadi itu kau mau minum air ya. Minum air itu penutupan. Oke. Tadi kita dapat artifak. Lihat sekarang kita apa ya. Abah hari ni kan kita buat 2 video lagi. Kita buat video apa?
Come on. Let's go. Boleh. Ini. Thank you. Mak aku lagi tidur. Dapat squishy. Bila teman kami Dia bangku 4 negara. Bukan, ni memang gambar dia. Ni gambar bobot melodi. Tu dalamnya. Tolong pergi buang dulu ya. Dah habis ya. Terakhir. Kalian cakap-cakap dulu dah sama aku. Bisa. Okey, ini. Ya, ada kebutuhan. Nah ini. Yuk, aku mau pergi minum air dulu. Oke guys, sekian dulu di video kali ini. Dadah. Ketemu guys.